Maldito Aarón, porque era tan guapo que dolía. Él era el centro de todas las miradas y yo era transparente. Pero ese día decidí cómo sería el resto de mi vida. ¿Matas pájaros para desplumarlos o qué? Yo creo que algo horrible he tenido que hacer en otra vida para que el karma me lo esté devolviendo así. La tienda está vacía, tu vida estancada, tu novia a miles de kilómetros. Sara, tú tranquila. No puedes ir a peor. ¿Papá? 2 años acostándote con otro. Oye, ¿y le conocemos? ¡No! Me voy a tu casa. No. Me voy con vosotras. ¿Eh? Tienes que conocer a mi prometido. Sara. Mi amor platónico se casa con Luke. ¿Es este? ¿Qué pasa? Que es famoso. Y nada podía ir peor, Sara. Amiga, o tienes un Ferrari o tienes que dar peta. ¿En serio? Polinízame. ¡Ay, que me voy! No tendrás una mancha. Me voy a China 5 años. Tienes una obstrucción intestinal. ¡No me gusta hacer caca fuera de casa! No. Sara, basta. Para. ¿Tú sabes que es tu cuñado, no, cariño? ¿No crees que te lo tomas todo muy a la tremenda? Tú tienes la culpa de todo. Tú has traído Ibiza a mi casa. Yo estoy bien. Los cambios son buenos. Cuando una puerta se cierra, otra se abre. Torpe, insensata. Bueno, no. Gilipollas.